Satu. Ya, tolong dulu adik-adik sebelah bangku 3, bangku 4. Jadi hubanta orang tua 72 halak sidea. Jadi boi ma ni guru nami marsirupa hita, agak hu pudok hita orang tua. Jon dope untuk kosong jon. Niombahta untuk nari jin. Jadi huntuli hita ma domu hubani nomor. Ase disiplin hita tene. Ya, sengaja do kita memaksimalhon sonaha ase protokol kesehatan na ketat. Domu hubani situasi sonari on. Jadi hundul ma hita i lobei ni nomor. Tene, ase patuhi hita. Ya, anak-anak sebelah bangku 3, 4. Bangku ketiga 3, bangku keempat 2. Ya, masih totap ma hita hundul, domu hubani nomor na dob. Tolong adik-adik itu yang masih ada yang kosong ini, nih. Satu, dua, tiga, ase lobei. Ayo, ayo masuk, masuk deh, masuk. Pelajar, para yang berprestasi, tolong maju, ambil deh lagi tempat. Na lang ipake pe seragam sikolah ni, anggo lupa, husan ma be hita. Iya. Amen. Shalom, selamat hari Minggu ma hubanta ganupan Kuria GKPS Jalan Jenderal Sudirman. Selamat hari Minggu homa hubani nasiam kuria na mandihuti kebaktian on secara live streaming i rumah atap pe i pardalanan, atap na tibal i rumah age na i rumah sakit. Tarpuji ma Tuhan halani boi hita markebaktian bani sadari on, ai ma Minggu 25 Juli 2021, Minggu pawaluhkon dob Trinitatis. Sai ipargogohi Tuhan ma hita mandompakkon sagala pahara bani pargoluhanta siganup ari, anjaha totap porsaya ampa marpangarapan, bahasa Naibata manramotkon, paubahkon, mansarihon, na tongtong mampardiateihon haganup na mangindahisi. Ipaingat hanami ase totap hita patuh pada protokol kesehatan na dob itetapkon pamarentahta. Dear Bapa Inang, hubanta na markebaktian i gedung gareja sadari on, ase dear pake hita maskerta secara benar sadokah ibadah mardalan. Eta nasiam, eta nasiam, misir hita hu gareja. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jenges ni in rumah ni iananmu, Ham Jahowa Zebaot, Masihol anjaha ayak do tonduyhu bani alaman ni Jahowa. Marolob-olob do uhurhu pakon dagingku, manjumpahkon Ham Naibata na manggoluh in. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, na mangindo ma hanami nuan hu Bamu. Sorapkon Ham ma Tonduymu hasintongan pakon hadamean in hu bagas uhurnami. Ase lambin tangkas ibotoh hanami harosuh ni uhurmu. Urupi Ham ma hanami mangkorjahon parentahmu humbani bois ni gogohnami. Rajai Ham ma hanami na martumpu on, ase marparsaoran hanami on gabe hasangapon ni goranmu, ampa malas ni uhur bennami. Jalo Ham ma tonggonami on ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Kuria hundul. Sai puji ma Tuhanta tongon, na marmuduhon goluhta on, dodingkon ma goranni tongtong, na manobus hita pardosa on. Dear puji hita Tuhanta, marhitei na mandoding hita humbani Haleluya 403 ayat 1. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami ase mangkamalaskon pasu-pasu na dob iondoskon Ham hubennami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-beremu. Janah iajamkon hanami do gogohnami, pingkiran, sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang podas do pangahapnami martambah sinadongan. Gabe ipindahi hanami parhitean na so tibah dalanni. Lang homa ipake hanami panorang na bineremu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do loloi hanami laho mangindahi Ham, halani mamparayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah ganup dosa pakon hajahatonnami in. Hartuki Ham ma hauhuron ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dosa pakon ganup na jahat in. Topa Ham ma uhur na bayu marhitei Tondimu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoran, ibagas Kristus Jesus Sipaluah in. Sasap Ham ma dosanami, anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tongkin do hansa hutadingkon Ho, tapi marhitei holong ni uhurhu na banggal, patumpaonku do Ho, sanggah pargajak ni ringisku, huponopkon tongkin bohingku dompak Ho. Tapi marhitei idop ni uhur sisadokah ni dokahni, idopanku do Ho, nini Jahowa Sipaluah ho. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Bani pardalanan ni goluhta, ra do pangahapta songon na loja anjaha na ngayotan. Tapi Naibata mangkatahon, roh ma ham na loja, na ngayotan, na mamorsan silang in. Puji hita Tuhanta, marhitei dodingta Haleluya nomor 495, ayat 1, 2, pakon ayat 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh, pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Pitah holong ni Jesus do na manggomgom ganup kuria. Puji ma Tuhanta, marhitei na mandoding hita humbani Haleluya nomor 497, ayat 1 pakon ayat 2. Shalom ma banta ganupan. Bapa inang hita haganupan kuria ni Tuhanta na tumpu nuan ijon, sonai age bapa inang orang tua nami na beribadah marhitehon ni live streaming, terlebih niombah nami haganupan na rup pakon hita ijon, sadalan bani program ni kuria on, na laho mambere penghargaan hubani niombahta na berprestasi bani parsikolahanni. Tontu halani ai ibagas hormat nami hubani nasiam, parlobei sihol hanami marsahap hubani sidea. Kepada anak-anak kami yang kami cintai, beberapa hari yang lalu, seorang anak bertanya kepada Presiden Jokowi. Dia berkata seperti ini, "Pak Presiden, kapan kami bisa bersekolah seperti dulu lagi? Kapan kami bisa belajar bersama teman-teman? Karena kami sudah jenuh, kami sudah capek, kami rindu sekolah, kami rindu semuanya." Tentu kami orang tua, kami gereja juga mengetahui semua itu. Kami bisa merasakan betapa sulitnya belajar di masa pandemi. Kami tahu anak-anak kami merasakan kehilangan suasana sekolah itu. Tapi kami bangga karena sekalipun masa-masa sulit itu terjadi, ternyata anak-anak kami yang hadir tempat ini masih mampu menunjukkan prestasinya. Tepuk tangan ni uhur nami bani sidea. Luar biasa. Di masa-masa yang sangat sulit, masih bisa hadir di gereja karena punya prestasi yang sangat membanggakan gereja. Tentu, gereja pun tahu mengucapkan terima kasih. Terima kasih dari gereja adalah ungkapan dari seluruh orang tua untuk semua kesulitan-kesulitan kalian. Kita tahu bahwa masa pandemi ini tidak membuat satu kepastian kapan kalian bisa bersekolah. Direncanakan oleh pemerintah bulan 7, tapi ternyata situasi tidak memungkinkan, sehingga diperpanjang lagi untuk waktu yang tidak diketahui kapan. Tapi kami selaku orang tua, selaku gereja, sangat berharap kepada anak-anak kami untuk tetap semangat belajar terus, seperti kata Presiden Jokowi, belajar, belajar, belajar. Kalau untuk kami orang tua, bekerja, bekerja, bekerja. Itulah semangat kita. Jadi gereja juga bisa melihat itu semua dan mencoba untuk tetap membuat anak-anak kami semangat dengan memberikan penghargaan. Nanti gereja akan memberikan bingkisan kepada anak-anak kami, karena gereja juga bangga dan berterima kasih untuk semangat yang telah kalian perlihatkan. Dan bingkisan itulah yang mewakili seluruh orang tua yang ada di sini, yang menjadi jemaat GKPS Jenderal Sudirman, supaya tetap semangat sekalipun keadaan mungkin masih tetap sulit. Yang terakhir, kami berdiri di sini, pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Jenderal Sudirman, yang mewakili seluruh majelis jemaat, yang mewakili seluruh jemaat GKPS Jenderal Sudirman, mengucapkan selamat kepada anak-anak kami. Mari kita tingkatkan prestasi kita di sekolah. Kita akan bertemu kembali di suatu saat yang lebih baik lagi, dengan suasana yang lebih baik lagi, dengan semangat yang baru, dengan pengharapan yang baru. Kiranya Tuhan tetap memberkati seluruh rangkaian belajar dan seluruh kegiatan anak-anak kami, baik itu dalam masa-masa daring ataupun nanti setelah pemerintah membuka kembali kesempatan untuk luring, kita bisa bertemu dengan teman-temanmu. Kami mohon selaku orang tua, tetap pertahankan prestasimu. Terima kasih untuk semua yang telah kalian berikan. Halani ai bani hita haganupan orang tua, sonai age kuria ni GKPS Jenderal Sudirman on, hanami pe selaku pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Jenderal Sudirman, patut do homa mangkatahon malas ni uhur nami bani nasiam orang tua nami, mangkatahon tarima kasih do homa hanami bani nasiam orang tua nami, na sai ndokahni satahun bolon mungkin hurang lobih, mangkasomani niombahta tene. Ya, age pe sonari sidea berprestasi, tapi ibotoh hanami do i pudi ni niombah nami on, adong do nasiam. Tontu anggo lang berjuang homa nasiam, lang tarbaen niombahta hadir bani panorang on. Halani ai do, ase hanami mewakili haganupan kuria, mangkatahon selamat ma homa bani nasiam, orang tua ni niombahta, andohar totap nasiam sirsir mangkasomani mangajari sidea, ase boi haganupan rencana ni niombahta mardalan ibagas na dear. Halani ai sonari panorangta ma, igorani hanami ma goran ni sidea, lanjar iaturhon sekretaris ma holi sonaha tatang atur ni penghormatan janah tarima kasihta hubani niombahta. Ase ondos ma hubani sekretarista. Hubanta ganupan, tarlobih nasiam orang tua, demikian juga kepada anak-anak kami, sebagaimana program jemaat kita, pembagian ataupun penyampaian penghargaan niombah na mandapot ranking 1, ranking 2, ranking 3 kelas atap na mandapot rata-rata nilai 80,50 hu atas. Jadi domma ijalo nami bani saminggu na dob salpu, domma hubani ni pengurus sektor. Jadi bani panorang on, bengkan nami ma klasifikasi, tolu klasifikasi. Na parlobei, klasifikasi na parlobei ai ma jelas ituliskon ranking 1 bani rapotni, atap pe dong dapot piagam penghargaan na hun sikolah sebagai ranking 1. Na paduahon, klasifikasi na parlobei rata-rata nilai 91,00 das hubani 100. Ai ma klasifikasi na parlobei. Na paduahon, tartulis bani rapotni jelas itulis ranking 2, atap pe dong dapot piagam juara 2 kelas. Baru na mandapot rata-rata nilai 86,00 das hubani 90,99. Ai ma klasifikasi kedua. Na parpudi, klasifikasi patoluhon. Jelas ituliskon bani rapotni tertulis ranking 3 kelas, atap pe na manjalo piagam sebagai ranking 3 kelas. Baru na mandapot rata-rata nilai 80,50 das hubani 85,99. Ai ma klasifikasi ni ase bani panorang on. Idilokkan nami ma na parlobei, roh hu lobei on, kepada anak-anak kami, untuk klasifikasi ketiga, yaitu ranking 3 kelas, dengan yang mendapat rata-rata nilai 80,50 sampai dengan 85,99. Idilokkan nami ma mulai tingkatan sekolah dasar, SMP das hubani SMA ataupun SMK. Nama-nama yang kami sebut supaya datang ke depan. Na parlobei. Sektor 1, ranking 3, Nathan Abel Julio Sinaga, niombah ni Sintua Julianton Sinaga, SD Buddhis Masjuri. Na paduahon, hun sektor 5, Adriella Putri Sitepu, niombah ni Juneri Sitepu, SD Kristen BOC. Na patoluhon, Grandi Prinop Sebastian Saragih, rata-rata nilai 85,50, niombah ni Sintua F H Ricardo Saragih, SD Taman Asuhan. Paopatkon, rata-rata nilai 85,45, Olivia Sun Koral Saragih, niombah ni Juliater Saragih, SD Budi Mulia 2. Ai ma klasifikasi atap pe jenjang sekolah dasar. Masuk ma hita jenjang SMP. Ranking 3, hun sektor 7, Chelsea Teresia Girsang, niombah ni Parriboy Girsang, SMP RK Bintang Timur. Hun sektor 5, ranking 3, Trinity Angelin Saragih, niombah ni John Edi Triwan Saragih, SMP RK Bintang Timur. Papituhon, hun sektor 4, ranking 3, Aurelia Kristi P Siboro, niombah ni Sintua Atas Siboro, SMP Cinta Rakyat 1. Na hun sektor 1, 85,83, Cindy Tri Agatha Saragih, niombah ni Fransius Jumontang Saragih, SMP Metodis. Na pasiahkon, hun sektor 3, 85,35, Alexandria Grace Novelin Sinaga, niombah ni Togi Marulak Sinaga, SMP Negeri 1 Pematang Siantar. Masuk ma hita hubani jenjang SMA. Hun sektor 7, ranking 3, Cindy Claudia Dearni Purba, niombah ni Sintua Joelman Purba, SMA Budi Mulia. Na mangihut hun sektor 8, ranking 3, Jocelyn Anastasia Purba, niombah ni calon sintua Budi Marantika Purba, SMA Negeri 4 Pematang Siantar. Na mangihut hun sektor 4, ranking 3, Cynthia Christina Sidauruk, anak ni sintua Eleven Sidauruk, SMA Negeri 1 Pematang Siantar. Pasampuluhtoluhon hun sektor 2, ranking 3, Gabriela Febrina Wanata Purba, anak ni kawan Jatinggi Purba, SMA Budi Mulia. Na parpudi hun sektor 3, rata-rata 85,92, Eva Febrina Damanik, ai ma niombah ni Jungma Rinson Damanik, hun SMA Negeri 1 Pematang Siantar. Ase hubani ketua seksi sekolah minggu, bere nami panorang na laho padaskon penghargaan. Ya, terima kasih kepada anak kami, domma ijalo, ase boi ma nasiam use hundul. Kembali ke tempat duduknya. Sonari idilokkan nami ma klasifikasi keduahon. Halani humbuei on, mungkin lang muat i lobei on, muat, ya. Ase boi manurut nami aturhon wapeng parjongjongni. Na parlobei hun sektor 5, ranking 2, Trinesia Paulin Saragih, niombah ni John Edi Triwan Saragih, SD RK 2. Hun sektor 6, ranking 2, Pilenjo Karan Jopan Simarmata, niombah ni Peri Haposan Simarmata, SD RK 3. Hun sektor 9, ranking 2, Joshua Halomoan Purba, niombah ni Jenry Purba, SD Negeri 1 2 4 3 8 5. Hun sektor 6, Penaya K Simarmata, anak ni Peri Haposan Simarmata, SD RK 3. Hun sektor 2, rata-rata nilai 90,6, Daniel Parlinggoman Wanata Purba, anak ni Kawan Jatinggi Purba, SD Kristen Kalam Kudus 2. Hun sektor 4, rata-rata 90, Jordan Joseph M Saragih, anak ni Junus Bonartua Saragih, SD Swasta Budi Mulia 1. Hun sektor 3, 89,90, Repanya Mika Haloho, anak ni Pirdo Haloho. Hun sektor 7, 89,70, Yopanka Alpanesia Saragih, niombahan ni Edi Kardono Saragih, SD Kristen Kalam Kudus. Hun sektor 1, 89,38, Wilbert Gormei Butar-Butar, anak ni Timbul Butar-Butar, SD swasta RK. Hun sektor 1, 88,56, Dinda Gracia Damanik, niombahan ni Pontas Damanik, SD swasta RK 3, 2. Hun sektor 7, 88,10, Meteguh Benedik Pandu Tarigan, niombahan ni Sarasi Pabli Tarigan, SD swasta Pelita Kasih School. Hun sektor 7, 88,10, Jane Felicitas Sipayung, anak ni almarhum Doktor J. Paridol Sipayung, SD Buni Mulia 2. Hun sektor 5, 88, Celin Ibanes Girsang, anak ni calon Samas Heri R. Girsang, hun SD Kristen Kalam Kudus. Hun sektor 3, 87,93, Stephen Gerard Sinaga, niombahan ni Togi Marulak Sinaga, SD Taman Asuhan. Hun sektor 3, 87,72, Stephen Prinop Pipaldi Saragih, niombahan ni Sintua F. H. Ricardo Saragih, SD Buddhis Manjuri. Hun sektor 2, 87,13, Lira Angel Priscilla Damanik, niombahan ni Doharman Tanjung Marada Damanik. Hun sektor 2, 86,90, Joe Alberto Lingga, anak ni Arpento Lingga, SD GKPS 1. On ma klasifikasi sekolah dasar SD. Masuk ma hita hubani SMP. Ranking 2, hun sektor 9, Marcella Happy Angelina Purba, anak ni Sahala John Frans Purba, SMP Negeri 8. Hun sektor 7, rata-rata nilai 90,80, Depal Pelik Girsang, anak ni Palriboi Girsang, SMP Bintang Timur. Hun sektor 8, 90,55, anak ni Jepania Erlinda Saragih, anak ni calon Samas Erwinsa Saragih, SMP Cinta Rakyat 1. Hun sektor 5, rata-rata 90,22, Rapa Koman Tuah Saragih, anak ni Rabelli Tuah Saragih, SMP RK Bintang Timur. Hun sektor 1, 89,86, Ade Christian Rolando Saragih, anak ni Ade Maradoni Saragih, SMP Cinta Rakyat. Hun sektor 7, 89,60, Jose Immanuel Paridol Sipayung, anak ni almarhum John Edward Paridol Sipayung, SMP Cinta Rakyat 1. Hun sektor 3, 88,50, Rahel Berliana Piren Haloho, anak ni Pirdo Haloho, SMP Negeri 4 Pematang Siantar. Hun sektor 7, 87,50, Joshua Putraman Purba, anak ni Sintua Joelman Purba, SMP RK Bintang Timur. Hun sektor 8, 87,30, Ocean Jilgwin Purba, anak ni Sintua Paya Raja Natal Purba, SMP Negeri 1 Pematang Siantar. Hun sektor 1, 86,78, William Harapan Jaya Butar-Butar, anak ni Timbul Butar-Butar, SMP Cinta Rakyat 1. Hun sektor 3, 86,60, Sela Christine Damanik, anak ni Sintua Jan Riduan Damanik, SMP Negeri 4 Pamatang Siantar. Hun sektor 9, 86,14, Samuel Hebron Tampubolon, anak ni calon syamas pardomuan Tampubolon, SMP Cinta Rakyat 1. Ai ma hun tingkatan sekolah menengah pertama SMP. Tingkatan sekolah menengah atas SMA. Hun sektor 4, ranking 2, Dedi Hotmanindo Saragih, anak ni Sintua Budiman Saragih, SMA Negeri 2 Balige. Hun sektor 7, ranking 2, Mutiara Sani Saragih, anak ni Sintua Jan Ridwan Sumbayak, hun SMA Negeri 4 Pematang Siantar. Hun sektor 5, rata-rata 90,16, Gabriel Gok Mangasi Situmorang, anak ni Halasan Situmorang, SMP Kristen Kalam Kudus. Hun sektor 8, 89,93, Marcelia Christine Purba, anak ni Sintua Mawaluddin Purba. Hun sektor 4, 87,50, Elena Putri MP Siboro, anak ni Sintua Atas P Siboro, SMA Negeri 1 Pematang Siantar. Na parpudi hun sektor 6, 87,28, Grace Christine Rehuliana Sinaga, anak ni Sintua Disduan Sinaga, hun SMA Negeri 4 Pematang Siantar. Ase hubani wakil pengkanta jemaat, bere nami ma panorang laho padaskon penghargaan. Ya, terima kasih. Ase boi ma nasiam muse hundul hu hundulanni. Udah kembali ke tempatnya, anak-anak kami semuanya. Ya. Ya, jadi na parpudi klasifikasi na parlobei, na pertama. Ai ma ranking juara-juara sada i kelas. Ase dilokkan nami ma mulai nomor 1, sektor 1. Rata-rata nilai 98,75. Deandra Eleana Nisura Girsang, niombahan ni Sintua Niko, hape Girsang, SD Metodis Matang Siantar. Hun sektor 1, rata-rata nilai 98, Joseph Daren Hasudungan Purba, niombahan ni calon sintua Bobi Natalius Purba, SD Kristen Kalam Kudus. Hun sektor 4, rata-rata nilai 98, Princess Sharon Kayana Tambun Saribu, anak ni atap niombahan ni Teddy F. Tambun Saribu, SD Kristen Kalam Kudus. Hun sektor 8, rata-rata 97,88, Stephen Marcello Sidauruk, anak ni Sintua Baman Sidauruk, SD Kristen Kalam Kudus. Hun sektor 2, rata-rata nilai 97,49, Yoselin Salomita Saragih, niombahan ni calon sintua Yohan Hendrawan Saragih, SD Kristen Kalam Kudus. Hun sektor 7, 97,20, Rebecca Nadia Macia Saragih, niombahan ni calon sintua Hotman LR Saragih, SD Kristen Kalam Kudus 2. Hun sektor 7, rata-rata 96,40, Benego Francis Silos Tarigan, anak ni Serasi Pabli Tarigan, SD Swasta Pelita Kasih School. Hun sektor 1, rata-rata 94,13, Alexander N. Damanik, niombahan ni John Evan Damanik, SDRK 3. Hun sektor 7, ranking 1, Peli Elisia Tampubolon, niombahan ni Hermawanto Tampubolon, SD Negeri 122 339. Hun sektor 4, rata-rata 92,90, Gabriel Jeremy Wilson Saragih, niombahan ni Sintua Rosman Saragih, SD Kristen Kalam Kudus. Hun sektor 7, 92,70, Elsa Diamond Girsang, anak niombahan ni Palriboy Girsang, SD Kristen BOC. Hun sektor 4, 92,22, Mika Jerina Saragih, niombahan ni Junus B. Saragih, SD Budi Mulia 1. Hun sektor 4, 92,20, Marco Hesekiel Aditya Saragih, niombahan ni Sintua Rosman Saragih, SD Kristen Kalam Kudus. Hun sektor 4, rata-rata 92,00, Arsene Nathanael Purba, niombahan ni Sintua Nurdin Purba, SD Kristen Gloria Anak Bangsa. Hun sektor 7, 91,90, Ishak Gomos Deocean Tarigan, anak ni Serasi Pabli Tarigan, SD Swasta Pelita Kasih School. Ai ma na tingkatan sekolah dasar. Tingkatan sekolah SMP, hun sektor 6, rata-rata nilai 95,50, Mairin Kristina Sirait, niombahan ni Sintua Erwin Sirait, SMP Kristen Kalam Kudus. Hun sektor 5, rata-rata 93,94, Grace Canda Fortun Sidauruk, niombahan ni Sintua Ekjen Sidauruk, SMP RK Bintang Timur. Hun sektor 7, 93,60, Rahel Monika Sinaga, niombahan ni John Tuahdi Sinaga, SMP Cinta Rakyat 1. Hun sektor 4, 92,30, Yohana Sola Gracia Sidauruk, niombah ni Sintua Eleven Sidauruk, SMP RK Bintang Timur. Hun sektor opat, 91,45. Melodi Celia Lestari P. Siboro, niombah ni Sintua Atas P. Siboro, SMP RK Bintang Timur. Baru ma na parpudi tingkatan SMA. Hun sektor dua, ranking sada, Esra Bonardo Saragih, niombah ni Sintua Doktor Rajin Saragih, SMA RK Budi Mulia. Hun sektor dua, ranking sada, Yesekel Febrido Saragih, niombah ni Sintua Benson Tua Saragih, SMA Negeri 2 Pematang Siantar. Hun sektor sada na parpudi rata-rata nilai 92, Indri Eponi Purba, niombah ni Hari Ando Purba, SMA Negeri 4 Pematang Siantar. Ase hubani pengantar jemaat, laho padaskon penghargaan. Ase hubani nasiam niombah nami, juara sada, ase boi ma kembali hundulanni, kembali ke tempat. Ya, jadi sonai ma acara padaskon penghargaan menindaklanjuti program ni kuriata hita ganupan bapa inang. Na terlebih nasiam orang tua ni niombahta na mandapot prestasi. Terima kasih ma. Sonari, padason nami ma tingting atap pe penjelasan tingting banta sadari on, Minggu tanggal 25 Juli 2021. Na parlobei, hubanta ganupan bapa inang, sonai age niombah na maposo, na markebaktian bani panorang on, sonai homa ni bapa inang niombah na maposo, na markebaktian live streaming, ai ma i rumah ni bei bani panorang on. Domma selalu berupaya kuria on, sonaha ase boi memaksimalhon parhundulanta i kuria on, i gereja on, domu hubani aturan ni protokol kesehatan. Bapa inang hita ganupan, nantuari domma ibaen hita nomor-nomor i bangku on. Nomor 1 sampai 150. Ya, jadi on ma ituruti hita. Jadi sadokah ni on baen hita tanda kali, lang efisien. Ya, jadi sonari baen hita use metode nomor. Dengan catatan ibagas hatorangan, i lobei ni nomor in ma hita hundul. Ine, i lobei ni nomor in ma hita hundul ase tertib, sadalan hubani hatotapan ni pamarentah, ai ma manjaga jarak. Ine, jadi setiap kebaktian, sonai age kebaktian aha pe na dong i tonga-tonga ni bagas gereja on. Ase patuhi hita ma. Lang pala iaturhon be hu lobeian nari on, ya, patuh sendiri ma hita. Ine, domu hubani na masa nuan on. Ase tetap hita ai ma menerapkan protokol kesehatan. Jadi, sonai ma ipatugahkan nami, ase tongkin nari, salosei mulak hita, ulang pala icopot, ijin ma torus tading. Ine, ai ma tugah-tugah nami na marhadomuan hujai. Na parlobei, tingting na parlobei sihol marhajabuan. Sihol manjalo pamasu-masuon marhajabuan do niombahta, ai ma Guntur Petrus Boy Naik Purba Siboro, anak ni Bapa Victor Parsaoran Siboro, tinubuhkon ni inang Anni Rosdelina, hun sektor 6 kuria on. Pakon Apria Tiopani boru Nenggolan, boru ni Bapa almarhum Dirman Nenggolan, tinubuhkon ni inang Sintua Emeris Dameria boru Haloho, hun kuria HKBP Pematang Siantar. Pamasu-masuon ari Jumat tanggal 6 Agustus 2021 pukul 10 WIB i GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Na paduahon, khusus hubani hita anggota Majelis Jemaat kuria on. Bani ari patar, Senin tanggal 26 Juli 2021, ipasingat hanami, iulakkon hita ma use mangadongkon parsermonan parhorja kuria. Saresort Siantar 1, marianan i gereja on masuk pukul 16 WIB. Ase tepat waktu ma hita. Domu hujai, patugah hanami khusus hubani sipangidangi kebaktian Minggu na laho roh, pakon Minggu tanggal 8 Agustus 2021. Sonai homa ni hubani sipangidangi partonggoan 27, 28, 30 Juli 2021. Pakon na mangidangi partonggoan tanggal 3, 4, 6 Agustus 2021, ase roh ma mandihuti parsermonan. Sonai homa ni calon CST, CSY, ase totap roh mandihuti parsermonan, ai ma bagian humbani kurikulum penilaian nasiam untuk 3 tahun hu lobeian ni ari. Na mangihut, rapat panitia, iontang hubani panitia pesta olop-olop GKPS Resort Siantar 1, patar homa ni, siluk kaluar parsermonan, ase sirsir roh mandihuti rapat lanjutan, ai ma progres, sonaha ma persiapan-persiapan pelaksanaan pesta olop-olop na laho sihorjahononkon. Na parpudi. Ontangan sidang Majelis Jemaat. Hubani hita anggota Majelis Jemaat kuria on, iontang ase sirsir roh mandihuti sidang Majelis Jemaat bani ari Sabtu na laho roh, tanggal 31 Juli 2021, pukul 15 WIB, marianan i gereja on. Materi sidang ai ma laporan monitoring atap pe evaluasi semester na parlobei, Januari das hubani Juni, ai ma program ni kerjanta pakon keuanganta tahun 2021. Gomos ipangindo hanami ase tepat waktu ma hita bani panorang ai, tepat jam 3 parrohta, janah sekelus ma ibuka hita sidang Majelis Jemaat ai. Na mangihut khusus hubani hita orang tua. Salinari khusus hubani hita orang tua na marniombah, na lape padidihon niombahni. Anggo domma patut, ulang ipadokah-dokah. Domu hujai, bani ari Minggu na laho roh on, tanggal 1 Agustus 2021, panorang kebaktian Minggu siang iulakkon do use setiap awal bulan, iadongkon pandidion na pansing i tongah-tongah ni kurianta. Ase hubani orang tua na sihol padidihon niombahni, tapang bapa pakon inang ai roh ma mandihuti parguruan na ilaksanahon ni panditanta. Ai ma bani ari Rabu na laho roh, tanggal 28 Juli, pukul 16 WIB, marianan i konsistori gereja on. Sekaligus ma iboan surat pengantar hun pengurus sektor. Sonai ma tingting, sonai ma tugah-tugah, janah ipargogohi Tuhan ma hita bani haganupan horja-horja na laho sihosainonkon tongah-tongah ni kurianta marhiteihon ni tonggo na iboanhon ni bani seksi sikolah minggu. Pasonang hita uhurta, martonggo ma hita. Tarima kasih, puji-pujian isombahkon hanami Bamu Tuhan, halani idop ni uhurMu na mangkasomani hanami, na mambere malas ni uhur, na mambere hajorgiton ni angkula ampa partonduyon hubannami, boi hanami Tuhan markebaktian bani gereja GKPS Jalan Jenderal Sudirman, sonai homa na markebaktian melalui live streaming. Tuhan Naibata Bapanami, mangindo hanami hu Bamu, ase Ham ma Tuhan na totap manjagai mangkasomani hanami. Tarlobih ma in Tuhan, bani pandemik COVID-19 on. Gati gobir uhurnami, mabiar hanami Tuhan, tapi tenger uhurnami. Pakon Ham Tuhan, boi do hanami totap sehat jorgit, mandalankon tugas tanggung jawabnami. Tuhan Naibata Bapanami, mangindo hanami hu Bamu, ase Ham ma Tuhan na totap manjagai mangkasomani hanami. PHMJ GKPS Jalan Jenderal Sudirman, sonai homa sintua, calon sintua, calon syamas, kuriaMu Tuhan, humbani na etek das hubani na matua. Tuhan Naibata Bapanami, bani Jumat tanggal 23 Juli, marpusok ni uhur do hanami Tuhan, halani domma ialop Ham sada bapa hun kuriaMu, Bapa Sintua Bara Julianto Tondang, na hinabaluhon ni inang Marwati Simbolon. Tuhan Naibata Bapanami, Ham do pangapoh na tongon, halani ai Tuhan, Ham ma na mangapoh uhurnami, tarlobih ma in keluarga ni Bapa Sintua Bara Tondang. Tuhan Naibata Bapanami, domu hubani program Kuria GKPS Jalan Jenderal Sudirman, bani sadari on padaskon penghargaan hubani 72 niombah ni kuriamu na berprestasi, mulai humbani tingkat SD, SMP, SMA pakon SMK. Tuhan, mangindo hanami hubamu, ase Ham ma na patotapkon na mangajari sidea, ase tongon-tongon boi sidea meningkatkan prestasi ni sidea hu lobeian on. Sonai homa Tuhan, ajari Ham haganup niombah nami in Tuhan, ase tongon-tongon menjadi niombah na totap martonggo hubamu, na mardingat pasal haganupan in pitah humbamu tumang do. Tuhan Naibata Bapa nami, sihol marhajabuan niombah ni kuriamu, Guntur Petrus Boy Nait Purba, pakon Apria Teofani boru Nainggolan, sihol iadongkon pamasu-masuon Tuhan bani tanggal 6 Agustus 2021 on. Ham ma Tuhan na pajoreihon haganup horja in, ase tongon-tongon Tuhan gabe keluarga Kristen siihutkon Ham sidea, ase tongon-tongon Tuhan lambin itandai sidea Ham marhitei pamasu-masuon in. Tuhan, sadari on iadongkon do panggalangan SEGA KPS untuk pembangunan dua gereja GKPS, mulai humbani kebaktian pagi nongkan, siang pakon sore. Ham ma na mangojur uhur nami, ase tongon-tongon borsih uhur nami, manggalangkon aha na dong bannami, na laho pararatkon baritamu, na laho pararatkon barita hangoluan, pakon panobusionmu hubannami. Sonai homa Tuhan, parsermonan parhorja kuria GKPS Sudirman, pakon GKPS Marihat Patar tanggal 26 Juli 2021, Ham ma Tuhan na mambere gogoh, hajorgiton ni akula ampa partonduyon hubani sintua, calon sintua, calon syamas, ase sirsir mandihuti parsermonan, ase lambin boi itangkasi, iparlajari, ihagoluhkon hanami Tuhan hatamu in ibagas goluhnami. Tuhan Naibata Bapa nami, bani Senin 26 Juli, iadongkon do rapat panitia pesta olob-olob. Ham ma Tuhan na bastu bani rapat in, ase tongon-tongon rapat in mardalan romban bani harosuh ni uhurmu. Sonai bani Sabtu tanggal 31 Juli, sihol do iadongkon sidang majelis jemaat, ai ma pasal laporan monitoring evaluasi semester 1, program kerja pakon keuangan ni kuriamu 2021. Ham ma Tuhan na gabe pemimpin bani rapat in, ase tongon-tongon Tuhan evaluasi in boi manjadi titik tolak bannami, laho mangkorjahon sidearan bani semester 2. Sonai homa Tuhan, bani tanggal 1 Agustus, iadongkon do pandidion na pansing i kuriamu. Ham ma Tuhan na mamasu-masu niombah na sihol manjalo pandidion in, sonai homa hubani orang tua ni sidea, ase boi sirsir sidea Tuhan, roh hubamu, ase tongon-tongon sidea Tuhan, mangarusi, maningon, pakon Ham do hanami manggoluh. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani panorang on, itonggohon hanami do homa, tongkin nari na laho manangar ambilanmu hanami. Tuhan, Ham ma na mambere hapentaran, kebijaksanaan, hajorgiton ni akula ampa partonduyon, hubani inang pendeta na laho padaskon hatamu. Holong atemu Tuhan, ajari Ham hanami. TonduyMu Tonduy Napansing ma Tuhan marian ibagas uhurnami ganup marsada-sada. Ase tarjalo hanami Tuhan hatamu in, na gabe suluhnami, na mandalani ari-ari ni goluhnami. Tuhan, mangindo hanami hubamu, ajari Ham hanami ulang mardosa bani pargoluhonnami. Holong atemu Tuhan, ase tarida na tongon-tongon do hanami niombahmu na berkarakter Kristus. Ase tongon-tongon Tuhan tarida na marsihaholongan hanami songon na niajarhonmu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, jalo Ham ma tonggonami marhitei Jesus Kristus, na dob mate janah mulak manggoluh humongkop hanami. Amen. Paima ijalo hita hata ni Naibata na pinadas ni juak-juakni, dodingkon hita Haleluya 406 ayat 1 pakon 2. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pikiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Hita haganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Naibata hubanta bani Minggu 25 Juli 2021, Minggu pawaluhon dob Trinitatis, humbani 2 Raja-raja 4 ayat 42 das hubani 44. 2 Raja-raja 4 ayat 42 das hubani 44, hubasahon sonon ihatahon. Itamuei 100 halak. Adong ma sada halak na roh hun Baal Salisa, mamboan bani halak ni Naibata ai ruti limbuah, 20 hibul ruti topung, 20 ruti hibul roti topung gandum pakon buah gandum na pinalumat ibagas sumpit. Dob ai nini si Elisa ma, "Bere ma in bani halak na mabuei in, ase mangan sidea." Nini suruh-suruhan ai ma mambalosi, "Naha ma parpangidangku on bani 100 halak?" Tapi nini ma, "Bere ma in hubani sidea, ase mangan sidea. Ai sonon do hata ni Jahowa, maningon mangan do sidea, anjaha adong ope teba." Iidangkon ma ai hubani sidea, mangan ma sidea, anjaha adong ope teba romban hubani hata ni Jahowa. Ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan. Secara khusus, horas ma hubani nasiam haganupan niombah nami. Horas. Secara khusus, Inang Pendeta menyampaikan kepada anak-anak kami sekalian yang hadir di sini, salam kita, horas. Horas. Masih songon na lemas, leh. Pak Porangir nampaknya kurang tebal amplopnya ini. Agak lemas ini anak-anak kita ini. Sabar ya. Tahun depan kejar saja prestasimu. Akan ada banyak yang memberi apresiasi juga kepadamu. Kan nggak harus amplop kan? Akan ada banyak yang mendoakanmu sukses dalam cita-citamu. Amin. Aminkanlah. Hita ganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, saudara-saudara sekalian, nampaknya memang soal kelaparan di tengah-tengah bangsa kita ini sudah sangat jarang sekali kita dengarkan. Lang sai dong be itangar hita na isobut loheian, lohei maningting, kelaparan yang berkepanjangan. Kalau lapar sebentar karena terlambat makan, apalagi di perpestaan, itu soal biasa. Sedangkan ai, domma gosou tumang, anggo pala loheian halani tarlambat mangan i parpestaan, lupa ma martonggo, asal idaupkon ma, lang pala be martonggo, asal domma dong i lobeini, idaupkon ma. Apalagi ma na isobut lohei maningting, kelaparan yang berkepanjangan. Tentu tidak akan hanya lang pitah mambahen galek angkula, tapi akan mendatangkan bencana-bencana yang berikutnya, sakit penyakit. Pairik ma hujai. Kan sonai do ai. Keadaan ekonomi yang lemah itu mengancam soal kelaparan, juga mengancam soal kesehatan yang pasti terganggu. Ulang tarmementingkon kesehatan, boltok pe lape mangan, nah ma ai. Jadi akan ada penyakit-penyakit yang akan mengancam, menekan sebuah negara yang dilanda kelaparan. Dan bukan hanya itu, mungkin akan ada juga porak-poranda ketidakstabilan keamanan, pastilah. Kalau orang yang lapar biasanya apapun mau dikerjakan. Kalau sudah nggak teratasinya lagi, ininya pun bisa menjadi kalap. Hubanta haganupan, masa do lohei maningting sanggah panorang raja-raja. Jadi ada tahapan-tahapan di Israel itu, ada masa raja-raja di tengah-tengah mereka ketika raja-raja memimpin mereka. Masa lohei maningting na mambahen situasi ni sidea terpuruk, baik dalam soal penyediaan makanan dan juga ada banyak sakit penyakit yang melanda di tengah-tengah kehidupan Israel pada waktu itu. Hita ganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, tontu marhite teksta on tarsunggul hita i tongah-tongah ni situasinta nuan on. Puji Tuhan, kita bilang kita masih cukup soal makanan. Tapi kita sungguh dicekam yang terus meningkatnya kasus COVID-19, baik di tengah-tengah kota kita di Pematang Siantar. Tapi na sihol hatahonon ni ambilanta on, lang semakin memperburuk atau pe menakuti kita sekaliannya, bukan itu. Kalau kita dinyatakan fakta tentang COVID-19, bukan untuk menakuti dan mencekam kita, dan termasuk ambilanta bani sadari on, na isobut topikni Naibata manramotkon bangsani, sebuah peneguhan yang akan diberikan hu tongah-tongah ni umat na mengalami bencana. Age tongah-tongahta nuan on. Na parlobei sihol ipadas bani ambilanta on ai ma, Tuhan Naibata mamakei Nabi Elisa laho pataridahkon kuasani. Bermula humbani sada halak na roh hun Baal Salisa mamboan bani halak ni Naibata ai ruti lim buah, 20 hibul ruti topung gandum, pakon buah gandum na pinalumat ibagas sumpit. Jadi ketika ada seseorang yang datang dari Baal Salisa membawa persembahannya untuk hamba Tuhan, pada waktu itu yang dihantarkan kepada Elisa, sebab menurut hukum Musa, demikian yang patut dikerjakan bangsa Israel. Kalau mereka panen, lim buah pertamanya, buah pertamanya harus diantarkan sebagai persembahan kepada Tuhan melalui hambanya. Elisa melihat, Elisa peka terhadap situasi pada waktu itu, bahwa banyak orang yang kelaparan. Sehingga 20 hibul roti topung ai lang ipanganni sahalaksi, bahkan lang bani ai. Aha ma ihatahon? Bere ma in bani halak na mabuei ase mangan sidea. Berikan itu kepada orang banyak supaya mereka makan. Yang sepatutnya dia yang menerima, tapi dia katakan, berikan kepada orang yang banyak itu supaya mereka makan, sebab mereka kelaparan. Tuhan Allah memakai Nabi Elisa untuk menunjukkan kuasanya. Lalu pelayannya bingung pada waktu itu. Bagaimana 20 roti, kita katakan, bagaimana 20 roti akan diberikan kepada 100 orang yang hadir pada waktu itu? Bagaimana 20 roti diberikan kepada 74 anak yang hadir pada sekarang ini? Bisa? Dapatan semua? Dapatan. Semua kebagian? Kebagian. Karena masing-masing tidak memikirkan dirinya sendiri, ya kan? Kan bisa ya? Kan boi do ai. Itu pasti bisa. Sebab masing-masing tidak memikirkan dirinya sendiri. Sebab masing-masing memikirkan orang lain juga. Mengambil yang cukup bagi dia, membagikan kepada orang lain. Itu adalah sebuah mujizat juga di tengah-tengah kehidupan kita ini. Kalau setiap orang, anggo setiap halak lang mansarihon dirini be. Kita ambil saja yang cukup bagi kita. Selebihnya bagikan kepada orang lain. Sebab dalam doa kita, berikan kami makanan yang secukupnya pada hari ini. Tapi khotbah kita ini memang menunjukkan kuasa Tuhan, sebuah mujizat terjadi di tengah-tengah umat yang kelaparan itu. Bahwa dinyatakan 20 keping roti itu cukup dibagi kepada 100 orang, bahkan berlebih. Hita ganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, memang lang terpikirhon secara duniawi cara kerja Tuhan Allah. Secara matematika, nasiam anak-anak yang berprestasi ini semuanya, rotinya hanya 20. Orang-orang yang datang 80. Berarti 20 per, maaf, yang datang 100, berarti 20 per 100 lah itu ya. 20/100 berarti kurang kenyang lah itu. Sebab sedikit-sedikit. Tapi firman Tuhan ini mengatakan bukan seperti itu. Mereka cukup makan, bahkan mangan do sidea, janah adong ope teba. Masih berlebih, masih ada sisanya. Karena itu, khotbah kita ini mengajari kita sekalian, membukakan mata rohani kita, haporsayaonta on, bahasa Tuhan Naibata manramotkon bangsani. Di tengah-tengah kekurangan dan kelaparan itu, di tengah-tengah kepesimisan bangsanya itu tentang kuasa Tuhan, justru di situ Tuhan Allah menunjukkan kuasanya. Bangsa ini mulai tidak percaya kepada Tuhan, mulai bertanya, mulai ragu, apakah Tuhan ada? Mengapa penderitaan ini berkepanjangan? Pertanyaan kita juga begitu. Mengapa COVID-19 ini nampaknya berkepanjangan? Kita harapkan tahun lalu anak-anak sudah bisa sekolah di awal pelajaran ini. Tapi disarankan tetaplah bersabar, sekolah saja di rumah. Disyukuri masih bisa sekolah di rumah. Sampai keadaan kita menjadi aman. Sebab apa? Sebab kalau kamu pergi sekolah, tidak ada yang bisa menjagamu kalau kamu terpapar dan akan kamu bawa ke rumah, dan di rumah ada opung atau ada bapak mama yang kurang fit, itu bisa menularkannya. Kan begitu ya? Tapi di tengah-tengah penderitaan, di tengah-tengah pertanyaan, kapan ini semua berakhir, kuasa Tuhan dinyatakan di tengah-tengah kita. Tuhan manramotkon bangsani. Dia bekerja dengan caranya yang tak terpikirkan oleh siapa pun manusia ini. Sehingga berita tentang Tuhan na manramotkon bangsani on ini membuat kita kuat dan berpengharapan. Elisa yakin pertolongan Tuhan itu. Dia katakan, "Bere ma in, ase mangan sidea. Ai sonon do hata ni Naibata Jahowa, maningon mangan do sidea, anjaha adong ope teba." Hita ganupan, na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, Tuhan memakai orang yang percaya untuk menyelamatkan bangsanya. Porsaya do Elisa, mangan do bangsani ai. Tontu sonai ma pangarapanta. Ada banyak di tengah-tengah kita ini yang tetap percaya kepada Tuhan, yang tetap yakin kepada Tuhan bahwa pandemi ini juga akan segera berlalu. Ada banyak orang di tengah-tengah kita yang tetap setia berdoa, setia menjaga dirinya, setia dengan ketat protokol kesehatan, dia berharap dan dia dipakai Tuhan menguatkan satu sama lain, meneguhkan, memberikan pengharapan kepada orang lain. Anggo soal sipanganon ra do lang hurang hita. Tapi kekhawatiran ibagas uhurta on ra do martambah-tambah. Gobir ra do martambah ijon, mambaen ra do galek haporsayaonta. Saminggu on mangkatarsonggot do hita bani barita pusok ni uhur. Hasomanta inang Tiorella boru Purba, sinruma ni bapa sintua THP Sipayung, na minggu na salpu marujung goluh. isuankon bani borngin ni in homa. Ase iboan hita keluarga ai bagas tonggo. Nantuari Bapa Sintua Bara Tondang. Ase iboan hita keluarga ai ibagas tonggo, i marihat Inang Sintua Asna boru Girsang na minggu na lewat. Mambaen galek, mabiar hita on, manangar barita ai mambaen galek hita on. Halani ai hubanta haganupan, bahat do hita on na boi ipake Tuhan pataridahkon kuasani i tonga-tonga ni keadaan on. Ada banyak yang bisa dipakai Tuhan. Nasiam pe anak-anak nami haganupan, ada banyak kita ini mau dipakai Tuhan untuk menunjukkan mujizat-Nya, kuasa-Nya, sehingga itu menolong orang lain, menguatkan orang lain, memberi makan kepada orang lain. Lambin talar ma Tuhan Naibata manramotkon bangsani haganupan. Hubasahon humbani 2 Korin 9 ayat 8, dalam bahasa Indonesia saya bacakan. Dan Allah sanggup melimpahkan segala kasih karunia kepadamu, supaya kamu senantiasa berkecukupan di dalam segala sesuatu dan malah berkelebihan di dalam pelbagai kebajikan. Jadi dalam ketaatan yang sangat sederhana, Tuhan Allah membuktikan bahwa Dia mampu melipatgandakan kebutuhan kita ini. Apa yang perlu? Dalam ketaatan. Jadi ketaatan kita sederhana saja, Tuhan sudah pakai kita. Jadi lang sai maningon na luar biasa spektakuler, biasa saja kerjakan. Persembahan seseorang dari balsah lisa 20 roti jelai itu akhirnya mencukupkan kebutuhan 100 orang. Jadi mujizat manamuei 100 halak on disebutkan tanda penyertaan Tuhan yang tak pernah putus di tengah-tengah umat-Nya. Di tengah-tengah kekurangan sekalipun, di tengah-tengah bencana yang dahsyat sekalipun, penyertaan Tuhan tidak pernah terputus hubanta on haganupan. Lobih do. Bahkan lebih dari yang kita pikirkan, Dia persiapkan untuk kita sekaliannya. Ase hubanta haganupan, pake hita ma panorang on, keadaanta on, badai ini, bencana ini, semakin mengenal kuasa Tuhan yang tak terbatas. Janah sirsir ma hita on haganupan, dipakai-Nya sebagai perpanjangan tangan-Nya, laho mangurupi ise pe ai, na sonaha pe ai, sirsir ma ham. Dan di situlah kuasa dan mujizat Tuhan itu nyata. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, ipaunduk hanami dirinami hu lobe-lobe-Mu. Kuria-Mu GKPS Jalan Jenderal Sudirman age kuria-Mu na i resort on. Tuhan, i tonga-tonga ni pandemik on, bahkan belakangan on semuanya semakin diperketat. Tuhan, urupi Ham hanami kuria-Mu on haganupan, ase totap margogoh, dao hagobiron, janah totap marpangarapan hu Bamu, sambil ijaga hanami dirinami, sambil taat hanami bani protokol kesehatan, ise pe hanami on, ija pe hanami. Porsaya do hanami, sai na urupan-Mu do hanami on haganupan, boi manlopusi on keluar humbani badai on, Porsaya do hanami ijin. Tuhan, mangindo hanami sukupkon Ham haporluannami, kuriamu on. Sidea na totap berjuang untuk kehidupannya sehari-hari. Paganjang Ham tangannami bei mangurupi sidea. Buka Ham uhurnami mangurupi sidea. Ham Bapa, maidop ma Ham hasomannami na galek, sidea na tibal bani podoman, sidea na isolasi, na irawat i rumah sakit. Tampehon Ham tanganmu bani simanjujung ni sidea mangurupi sidea. Jadi manjalir ma kuasamu bai angkulani Tuhan, in ma na manlawan age naborit na bai angkulani in gabe boi ia dirgak sehat jorgit ma ia. Tuhan, ibagas unduk ni uhur, iboban hanami do hasomannami, keluarga na tinading ni Inang Tiorella boru Purba, ai ma Bapa Sintua THP Sipayung, pakon niombahni. Nari minggu na salpu, ibagas pusok ni uhur do keluarga ai tangis mandorak halani parujung goluh ni inang na hinaholongan ni sidea. Lanjar borngin ni in do isuanhon. Ganup do hanami marpusok ni uhur mardingat in. Tuhan, sai pargogohi Ham keluarga na tinadingkon ni inang in. Urupi Ham sidea ase tahan mandompakkon ari-ari goluh berpengharapan totap hu Bamu. Sonai homa age keluarga na tinading ni Bapa Sintua Bara Julianto Tondang. Pargogohi Ham inang sinrumani, dua boruni, age orang tuani, keluarga besar ni haganupan. Ham na mangurupi keluarga in margogoh mandompakkon situasi on. Secara hajolmaon, payah do hanami manjalo na masa on. Tapi anggo marhorja Ham ibagas uhurnami, boi do ijalo hanami janah totap margogoh hanami. Bapa, maidop ma Ham. Pasu-pasu Ham hanami on haganupan, ondingi Ham hanami humbani parmaraan COVID-19 on. Niombahnami, anak-anak sikolah minggu na i kuriamu on, na i resort on, totap jagai Ham sidea. Totap bere Ham kesabaran, belajar di rumah, memakai hari-hari dengan baik, sebab hari-hari itu sangat mahal dan berharga. Sonai homa age pemuda, orang tua, lansia. Haganupan hanami ajari mamake panorang na pondok on, ase setiap hari ihorjahon hanami domu hubai harosuh ni uhurmu. On ma hanami, Tuhan, totap hanami mengharap, sai Ham ma na manramoti hanami. Idop ma Ham ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, harohan ni haganup humbamu do harohan ni pasu-pasu bannami. Ibere Ham do hanami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami, gabe galangan na misbou i lobeimu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasaudkon harosuhmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami. Jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Bamu, o Tuhan, manomba ahu on. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saud ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Misir ma nasiam, janah gabe siboan pasu-pasu ma ham, anjaha sari bani ganup halak. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu hubanta haganupan.